sakni hawa tongibo naikol phang ngi manliya amani kok brok fiaba kok sana rijagliya bukhok muthum jaka kubuni bosongni borok bai kubuni dofani borok bai aboni bagino tipra dofano fiokna hinei lamnilai mani December talni 2 salmaribo tipra motha dilini bagai jobani sangkrak rokno tabok phungni maijarni bagai tipra mothani warriors rok sangkrak rok khasik laijak treno kajak lokrokni bagai